No, Rommie is in omke fan my. En ja, Rommie syn muzyk fyn ik gewoan fanôf it begjin al, as it earste nûmer útbrocht, dat is, ja, syn muzyk fyn ik gewoan geweldich, ja. Ja, want de man, de namme leeft noch steeds, de man leeft noch steeds hjir. Hy is noch altyd populêr, hè? Ja, dat giet gewoan troch. As je nûmer fan Rommie op it podium dogge, dan, dan docht iedereen mei. Dus ja. En we hawwe mei beiden der in bytsje in tekst op makke yn Frysk. En it giet in bytsje om my, omdat ik alle dagen syn muzyk draai. Dus it pakt dy en der komme soms protte triennen nei je eagen. En dat sil ek sa bliuwe. Want dyn stim, dy mis ik elke dei.